חסן לו תפשואנה קשה חצי לקמאצ'ן שהוא תפשואנה נחקה תחת שווי ננן אימא אחת מצלנגליה נחקה עלים רבה שוויין ששנת לתת שווין וענתו אגיד כמה רמבה כי וענתו כלרתיק לחקה שלווה וענתו כלרתיק לחצור לי כמה שיכון פשט לקצין את וענתים כמה אחפונתי נחוס לקמפי נחקה תחת שווי ננן אחת מצלנגליה לוצן בינה לו שלרתיתית וענתו נחקה לי תחת שווי ננן. Hola, ¿qué tal? Yo soy Manuel Espinosa Sainos, soy poeta totonaco, originario de Ixtepec, Puebla, y quiero agradecer al Instituto Veracruzano de la Cultura por esta invitación que me hicieron para participar, para compartir con ustedes mi palabra. En esta ocasión voy a leerles una serie de poemas con más compromiso social. Estoy convencido y creo que el arte tiene que tener también un papel importante en la sociedad. ¿De qué sirve el arte si no tiene este compromiso social que debe tener con la gente? Entonces, los poemas que voy a compartir en esta ocasión con ustedes tienen que ver con ese estilo y espero que sea pues de su completo agrado. Tamaxtastín. Xquila tama xlaxcachiquín alawán palaniksmanil. Xexlaxapatana xlaqatalawán los popolon kimaxcatzika. Kiak talami xlaxtachuín alawán axni xaklichuín ampatán. Xakmashanatlipatán nankitalakapastakni kiltukokos xlaxtachuín. Xkixapakanita Chu akshnik pat sarlingin kil tsukut nash masipan y kanita. Como ellos, es un poema que se ha publicado también en diversas antologías y también forma parte de este libro que se llama América en 8 lenguas, que espero que algún día lo puedan conseguir, publicado por la Universidad de Guadalajara muy recientemente. Como ellos. Quise vivir en su pueblo y me sentí ausente. Quise usar su ropaje y me sentí desnudo. Quise hablar su lengua y su lengua me lapidó. Quise escribir poemas y las palabras me espinaron. Abrí su libro para buscarme y me sentí borrado. Busqué mi identidad y mi identidad sangraba. Este poema forma parte también de una serie de poemas que son poemas contra el despojo, que tiene que ver con lo que están viviendo nuestros hermanos indígenas de la Sierra Norte de Puebla y de otras partes de nuestro país, donde las grandes empresas hidroeléctricas y mineras están amenazando con entrar a sus territorios. La gente se ha estado organizando para defender su tierra y pienso que a través de la poesía puedo yo también aportar mi palabra. Espero que les guste. Y se llama así, Lalakamaxlat. Lalakamaxlit. Despojo. Lan lanchu na kwenokoni nin ang pinel shkata shawat kanan dani aknoko. Lan tlan na kwenokoni nin ang pilakatanonchu na kashtawan na nakokan. Pinik ti la kamashan na san chua pshninel ki ti takskol sa shatihi shannat. Lan tla na kwen koni nin piwai malistam panchong kaspushum nel ki ti lichwin ng ko sa shlatamatkan. Ni nagtakal chwin ng ko. Tung kiwi na klis kakao piyaya tapush takaminit tinginakukan. Lan tla na kwen koni nin Pilat tas kin kata sa nakoyan ng pas kung kumpan na ukunchud lakmaka la kampina nao kliya ko nao wantong kin kamaksip patangganan tushan na tanalimas lan e kosh maknikan tuli mahinin tuli maksko nali maksko ko kshtihikan nikti yetala kumashan na tanapustake ko akshni nagtasan ko Piwanting king kal kamaktipat ng koyan ng kintiyat kan stachanan luwa, stachanan chakas, tumupatan ng kintamputs ni kan.
¿Cómo decirles a mis muertos que esta tierra ya no les pertenece? ¿Que tendrán que buscar la ofrenda en otro lado? ¿Con qué cara llamarlos cuando ya no encuentren el camino de flores? ¿Que nunca más las cruces de Cempoalxóchitl contarán sus historias? ¿Dónde conversar con ellos? ¿Bajo qué árbol? Si ya este corazón está desierto, ¿cómo explicarles que lejos de llamarnos a la fiesta, hoy las campanas nos llaman a defender lo que nos queda? ¿Qué flores vendrán a su cuerpo? ¿Qué incienso? ¿Qué velas alumbrarán su camino? ¿Dónde como las flores brotarán cuando yo los llame? Si la avaricia es un gusano que hoy engulle el cordón umbilical. Shlipi langa tatsok nek milistak ne. Agit nek makla kukshil patanan. Shpitak katihin maskit langa sen. Shpit winan binali pek wala Shpitlich kawelia shen patanan. Ganas. Yo tengo ganas de ver el día en que salgas a la calle con un letrero en el alma. Yo tengo ganas de verte caminar bajo la lluvia para decir que también lo extrañas. Yo tengo ganas de verte con un puñado de pájaros y escribir con flores su nombre. Yo tengo ganas de ver el día en que salgas a la calle a decir lo que la televisión calla. Los camachianos están tan capaz de que tienen ca le magapashuan calita chiwinan están tan galia se se nota quinta chiwin lo tan pinas la catetit lo tan pina shleach pontitit le campinan magatsoknanatit le campinan magampakiyatit mita chiwinkan Ni kashman ka lak tsukuli huwan to anana, huwan duli chiwin kan, natlan na makampaki yaw, shalaksas ti tachiwin, pas kamashkiyan ang pashti katsinit, lukatlan ni katolipitit, kamakawani ti tuwiman tachiwin, na kawan ko ti tamakapitsin, lakampinan na wakshil ko, lakampinan na kashmat ko, pas kapashti katsin yan. Muchas gracias, gracias al Instituto Veracruzano de la Cultura por esta invitación para compartir con ustedes mi palabra. En esta ocasión, aquí termino con esta serie de poemas que quería compartir con ustedes. Gracias de nuevo a ustedes y recuerden, estamos en Facebook, nos podemos contactar como Manuel Espinosa Sainz, donde podrán encontrar poemas, podrán encontrar pues las novedades, algunos videos, incluso algunas entrevistas. Y bueno, pues muchas gracias de nuevo al Instituto Veracruzano de la Cultura y pronto nos volveremos a escuchar y a ver. Gracias.